Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu arekkán mozu loiyóre aigiyé. Age Allar cúkuriya, ar yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Háile e video gán saiyóre onorá Bangladecór muhaize kemot fottí ekzonor hanot zafán gorí, ar Bangladecór zedún niki añárar maa boinain baf báiyain ókkol asé, edúkkunore fúne fán gorí cúzuk gorí diba. Kiyólla hoilé yiántun dui din tin dinor ekkán video soler. Video soler de yián, video yián saiyóre beci ocanti mikká lage. Yiántu uggúa maiyafua, e maiyafua cárar mozin asé. Mahbubur Alom Minare loi zaiyóre article 93 hodún cúna hári loi félaiyé. Mahbubur Alom Minar baáre diyé dakiyóre, Mahbubur Alom Minare endilla fottí ekkán ham endilla goré buli hoiyóre ekkán video ekkán uiththé. Ar yián Mahbubur Alom Minarore sóiyi gorí enzam lagaiyé de yián. Añáttu zeddúr báfona asé, añáttu zeddúr niki report faa foré, eddúr loiyóre añí kissú faiyí de. Mogor Mahbubur Alom Minarore yián sóiyi gorí enzam lagaiyé de kiyólla hoilé, Mahbubur Alom Minare, Mahbubur Alom Minar baade Bangladecóttu aró duwa tinnúa maincé e Rohingya koumor fokké tíyaiyóre kissú ham gorér. Rohingya koumolla, Rohingya koumor ikká báfa sinta gorér. Hotá buijjó niya? Beci deri óite dóri Mahbubur Alom Minar, Zoinal, Helal, iíne Rohingya koumolla abas tuli accíl. Éçe bútottu Helal hoódde íba lori giyé goi, aijjó foijjonto Zoinal loiyóre, Mahbubur Alom Minar loiyóre aijjó foijjonto asé, Rohingya koumolla kissúta kissú báfa sinta gorédde éçe bútore, bec ar hom. Éçe bec goríyore báfa sinta gorédde éçe bútore Mahbubur Alom Minar. Hotá buzí faijjó né? E Mahbubur Alom Minarore yó Rohingya koumor hamottún, kiyá íba Bangladecór estániyo fua de tolla, íba iye ziyán hoó, yían ekkána ítara decór maincé, decór pablik maincé, hókumotor maincé fúni faredde tolla, ar oinno zone yó, oinno koume yó buzí faredde tolla, íbare Rohingya koumor hamottú hothai félaidde yíanor mazé dahá giyé. Ar maiyafuaye ze hotágin niki hoiyé, íin zodi sóiyi sóiyi óile, Mahbubur Alom Minar bái, añár video yían zodi fúni farodde zodi óile, Alla Rosul sákki gorí, Alla Rosul báfiyóre, tuñí añáre hotá yían hoibá. Ói aññí búle goijjí dé. Ar noóile aññí gorosí gorí goijjí dé. Ói ki noó? Ar tuñí nohoilé yó añáre baáror maincé ziyán niki hoiyé, Mahbubur Alom Minar hoódde íbare keliyar gorí Rohingya koumor uottú dil hóraf gorí félaidde yían aññí riport mozin zana giyé. Ar Mahbubur Alom Minare zeddúr niki gorí faijjé Rohingya koumolla, tiañ hók, foicá hók, íba bairal ók, bairal óibolla ók, zikká lob ók, Rohingya koumolla íba iye ze Mahbubur Alom Minare zeddúr gorí faijjé Bangladecór bútore, eddúr ar uggúa honikka gorí nofaré. Ar maiyafua, maiyafuare 20,000 gua thiañ diyóre, Bangla thiañ 20,000 gua thiañ diyóre, e video gán bana giyé dé, bana baiyé dé yíano aññí report endilla faiyí. Aññí manúic ínor nam noloiyum. Kiyólla manúic ínor nam noloiyum dé, Hotát gorí manúic híinoré zodi añár torfóttu dahái didde zodi óile social media abbar gorom ói zaibo. Íin hontará goijjé ar hontará no goré, Mahbubur Alom Minaroré Ruáingga koumor uottú dil tulí felaibólla, mon hóraf goríbolla, hone 20,000 thiañ diyóre ekkán bidiyo banabaiyé, maiya híbaré. Maiya híba hono, aziya hono bidiyo bana de, banaiyóre social media mazé uçíbo de, endilla maiyafua no accíl, thiañye ki gorí fare sóbe. Ar maiyafua íbaye artikelor uore hoiyé de cúnaiyé, íbar maye dó no deké. Zoddi íbaye dekíbo. Hotá buijjó niya? Tó aññí zodi yá hotá hoóidde, añáre boóut zone boóut dhoilla gorí hoibó. Añár bidiyore boóut zone boóut dhoilla goríbo. Aññí kiyá no gorí? Aññí ek fúça dua kiyá no gorí? Hók, hók. Ruáingga koumolla, hókolla keliyar gorí mori zaibolla goi, añár maa bafor ezin asé añáttu. E Ruáingga koumolla hókororé táki, hókororé táki, añár foran zodi entú neeli zargói hoileyó, aññí cánti. Allar kosom hái hoói. Aññí hókolla endilla así, añár zan dóiya toiyar así. Mohon na hókolla, añáre tuáñra zendilla goríba goró, añáre social mediattú hotái no faribá. Añáre honó halotor mazé tuáñra social mediattú añzai no faribá, aññí hókororé táki undi. Yíanolla. Báiyain, tuáñra ziín niki social mediar mazé féñza ókkol aníyore sorboráibolla kucíc gorór, sorboráibolla kucíc gorór de noó. Tuáñra nizoré nize dhoóñr manúic bonibolla ziyán niki soór, yían tuáñra dhoóñr manúic bonibolla soór de noó. Dhoóñr manúic ítare hoó, age Allar dorbanottú aá foribó dhoóñr manúic yían. Yíar baade 100 maincé, 10 zon maincé, 50 zon maincé, manúic íbar zodi dhoóñr manúic hoilé, murubbi hoilé, toi manúic íba dhoóñr ói fare de. Tuáñra zodi, tuñí dinor mazé 500 thiañ hamor, entú 400 thiañ hóros gorí gorí dhoóñr manúic bointo sailé, honódin dhoóñr manúic no boniba. Allattú bana foribó. Ó báiyain, tuáñra ziín gorór, ezzonoré ezzon, ezzonoré ezzon enzam lagór, ezzonoré ezzon enzam lagór, iín honódin en no goijjó. Ki añára siní? Añára manúic gura óit fari, mogor hon maincór mukottún ki abas neelibó de, iín uddúa dóri fari. Hare, hargín hondilla, ki thiañ di kinné de, náki cíkké de, náki hoó bad de, náki gorér de, iín uddúa añára hoi fari. Mohor manúic gura óit fari. Toi yíanolla hoitó báiyain, aññí onorár nam no loi, 20,000 thiañ honó bicí thiañ no, ar maiyafuwa íballa bicí thiañ óiye. Kiyá, adá na 10,000 maiyafuwa óile, ze honó uggúa maincé 1,000 no deké de, 1,000 goni no fare de maincé, zodi 20,000 zodi ekku dake faiyé hoilé, hámaká zan dibolla toiyar óibo. Hotá buzí faijjó né? Toi yíanolla faijjó de. Ar noóile kemor mazé honó endilla iyó no fare. Ehón kemor mazé uggúa zibá niki beça sára maiyafuwa asé, íbattúno fetir mazé uñrí uñrí thiañ bañdér. Hotá buzí faijjó né? Kiyé dana códori gorér, ar kiyé fuain beser, dóri dóri loi zai, ar kiyé mani dhoilla bodhoilla bizines ókkol tará cúru goijjé. Ziín niki onorár endilla nizoré nize dhoóñr óibolla bóli ziíne niki saá, íin eriya. Toi yíanolla hoidde, mor báiyain, social media mazé zedún báiyain niki bidiyo yíanoré fúinno, edúggunottún motamot hondilla de, aññí hoiyí de yían ki ói náki noó? yiánoré onorá nisottú hoi faribá. Ar zodi nahó hoileyó nisottú hoi faribá. Honó hálotor mazé naras noóiyum báiyain. Hotá buzí faijjó né? Añí acá gorí de bidiyó eddúr mazé cér goijjum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar bidiyóre sai diyan Allah beca beci cúkuriya. Ar montú nai nai bidiyó ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.